Voilà pourquoi tu dois arrêter de fumer. Ce n'est pas juste un bruit de ronflement, c'est un danger invisible pour ta santé. Le tabac irrite ta gorge et les voies nasales jour après jour. Cette irritation crée un gonflement chronique et une congestion. Conséquence, moins d'air passe, plus de bruit tu fais. Plus tu fumes, plus tu risques de ronfler. Mais le vrai danger, c'est ça. Tu as 3 fois plus de risques de faire de l'apnée du sommeil. C'est un arrêt respiratoire potentiellement grave. C'est le moment d'investir dans ta santé. Arrêter de fumer est la solution la plus durable. Parle-en à ton médecin pour un plan d'action. Abonne-toi à Pureté Innovante. Prochain short, on muscle la gorge avec des exercices buccaux.